Puilano chini Kok TV naitongnai joto khapang takhuk tei bukhuk chwngno haino hai chini Kok TV ni koktwma joto lamsogo. Koktwma rok wngkha Kamalpur Dolai hangkorni bisingo khopjak. Tini Kamalpur tawano tini kotor kaisa himbotok songchajak kha Tipra Mothani bwkhaktwi. O kotor himbotok himlaitani o thangwi manjak kha Halhali Asrambarini MDC borom gwnang Ananto Debbarma tai TTADC haphangni Deputy CEM borom gwnang Animesh Debbarma tai Khowai Basaibarini Sub Zonal Chairman borom gwnang Taposh Debbarma tai Khowai District ni Political ni Secretary borom gwnang Topon Debbarma no khobwi tai YTF, TWF tai Tipra Motha bubagrani sengkrak rok joto thangwi manjakha tinini o kotor himbotogo. Abono wngkha phainai 2023 Bidhan Sabha chongmari o kwplai wngnai Tipra Motha. Tipra Mothano karwi Tipra rajyo takwlai kebo kwplai wngwi manya hinwi koktwmao saimankha. Phiyaba tabuk kaming kamingni bwrwichwk wngthu cherai wngthu nahalaijak Tipra Motha. Nahalaijak ha bubagrano, nahalaijak tabuk phainai 2023 Bidhan Sabha chongmarino. Mwlang mwlang chawi tini, mwlang mwlang chawi tini chwng le kwma kha. Takhuk bukhuk birma nangwi kaklaina nangkha. Jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de. Mol lai mol thango jora swlai jago. Mol lai mol thango jora swlai jago. Dophani takhuk bukhuk rok hai khe mang de tonglai sinai. Jora bai baksa himya de, jora bai baksa thangya de. Thwini kolom twi yorkha sakni tini, piring poroi pirjakha do dophale tini. Nirbajon no twiwi chini o Kamalpur town o chwng kaisa rally khainai. O rally no chwng tabuk chengnai. Aboni pore chini oro chini Deputy CM, chini, nini, bo nijeso oro present khainai. Bo phai tongo lamao, bo adha ghonta ni bisingo bo oro sokpainai. Tini chini prothom ei Kamalpur sohoro je Tipra Mothani kaisa rally wngnai, ei rally no chwng tabukno chengnai, o rally paikha hwnkhe chini kaisa kuthumung panda wngnai, o pandao chwng kok salainai. Joto Aboni bisingtwi success rok wngnani bwswk jotoi tong? Sudu o Kamalpur ni kok ya, sara Tripura o chini tabuk chwng 80% agokjak. Sara Tripura o 80% tongo, hwnkhe chwng kok bo rijak, chwng 36 hoite 37 candidate rinai ekok wngwi. Chini Bubagrani kok ebong chini Maharaj, chini Supremo ebong Tipra Mothani chaloknai Supremo, bini kok, a kokno onusarino chwng 36 hoite 37 ta chwng vote wngo candidate rinai. Obo chini naharmung ebong chini Bubagrani kok narwkmung abono wngnai. Hambai. Chini Kamalpur assembly ni under o kaisa mass gathering khai tongo. O mass gathering o chwng target chini 2000 borok, 2000 borok chwng target khaijak. O 2000 borok chwng chini toro phai tongo. Tini mass gathering jonosabha ni kaisa no uddesho wngkha 2023 chongmari o jesa khaino chwng Bubagrano kwplai khlaio chini manthai ni bagwi, chwng Greater Tipraland ni bagwi chwng tini o mass gathering ni main uddesho. O 45 assembly re jitinani bagwi bwswk jotoi uddesho tong? Chwng jitina bagwi toiyar no. Wansa wngthu, Thuruk wngthu, Mugli wngthu, joto bongso ni borok no tabuk chini Tipra Motha o bana no karak khai tongo, ebong Bubagrani phan no karak khai tongo. Chwng door to door campaign khaiwi, ebong para sabha rok khai, uthon sabha khai chwng sai mankha, joto bosong ni borok no BJP no national jak, BJP ni je samung tangmani chaya wngwi tabuk Tipra Motha o phai tongo. O mass gathering o de kuno kebengmung rok phabai kha tabuk twi? Tabuk twi kuno kebengmung kwrwi, kaham no, chwngno proshashan chwngno sahajyo khai tongo, ebong kaham khe chwng peacefully mano rally khaio chwng jonosabha khainai. Kamalpur hai town eba khai mwthangjaknai eba khai o swngcharni eba khai o Tiprasa mwthangjaknai hai o andolon choli tongo. O aboni bwkhaktwi eba khai o Kamalpur town hall o, town area o khemani aboni reason tamo? Belai kheno chini takhuk media no hambai tei bisi kwtal ni bo chibai. Tini 45 Kamalpur Assembly Constituency o mo kaisa itihasik kaisa rally wngnai. Tabuk sara Tripura ni borok rok no sai mano je Tipra Motha sara kunu chini Tiprasa rok no mwthangnani lama tai kwrwi. Tamo Tiprasa, tamo non Tiprasa, jotono o 2023 Bidhan Sabha ba chongmari o kwplai khainai hinwi joto lukurokno khao chongjak. Aboni bagwi tini 45 Kamalpur Assembly Constituency bisingo tabuk Phulchori o tabuk chwng bwthakjak. Tei kisukhan moddhe no chini great rally wngnai, o rally o manjak phainani bagwi o 45 Kamalpur Assembly Constituency ni joto lukurok phaibaijak. Tini mono itihasik wngnai, chini asa bisas Tiprasano mwthang suknani lama ekmatro Tipra Motha Party no. Chini Sri Sri Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani je chaitukmung tai uansukmung, omono je chwng dirgo bochor lanchito bonchito buini dopha bai satok pitok khlaijakmani, aboni yakni mukto mannani bagwino tini bwrwi, cherai, sikla, jubok jotono tiyar wngjak. Tabuk jotoni yagono flag khajak, tabuk jotono tiyar wngjak. Omono kaisa 45 Kamalpur Assembly o kaisa great rally, mo success, grand successful wngnai. O jaga o phai manjak phainai chini Honorable TTAADC ni Deputy CM borom gwnang Animesh sir, tabuk Baijalbari o sokpaijak, tai kisukhan moddhe no sokpainai. Aboni swkang chwng oroni rally khaiwi chwng motor stand o sogwinai. Chini asa bisas o 45 Kamalpur o phainai 2023 chongmari o Tipra Mothani je bwtainai, je candidate, bono 100% kwplai wngnai. আমাদের মাঝে উপস্থিত বিশাল।